En el tratamiento del bruxismo existen actualmente múltiples técnicas de realización, pero en ellas lo más importante es que el médico estético sepa de anatomía y controle la manipulación en la profundidad de la aguja. ¿Por qué? Porque un gran porcentaje de pacientes son asimétricos, porque dicho músculo macetero puede ser más potente en un lado que en el otro, puede tener un grosor mayor de un lado que en el otro, y a esto se sumaría lo que es el grosor de la piel en cada paciente junto con el grosor de las estructuras que están debajo de la piel, que hace que adaptemos las técnicas a cada paciente.